Helo, Saunders ydw I a dyma beth fi'n gwisgo heddi. Byddwn ni'n disgrifio'n steili yn bach o gymysg. Mae'n wisgi o ddydd i ddydd yn ddibynnol iawn ar yn hwyl fi'n credu ar y pryd, a'r tywydd falle. Mae'r edrychiad fi wedi penderfynu mynd am heddi. Fi'n wedyn ni bod yn eitha 40 a mae'r sgwrs mae'n cyd-fynd gyda'r edrychiad yna. Mae fe yn eitha hir, mae fe o dan y pen-glin. Fi wedi penderfynu gwisgo crys bach yn oleiach i beth i fi fel arfer yn gwisgo, achos fi'n gwisgo lot o ddi fel arfer. Jyst i fi gyd-fynd gyda'r tywydd, achos mae bach fwy heilog. Ar y crys mae yna eitha lot o danes gleiniog, achos fi'n licio gwisgo sparkles yn y dydd. O hanfodol bwysig i wisgo sparkles, dyna bawb wisgo sparkles. Hefyd, fi'n licio dewis un lliw penodol i wisgo gyda wisg, a heddi fi wedi penderfynu gwisgo lot o goch. Felly mae 'da fi coch ar y sgarff, sydd ddim yn perthyn i fi, ond heddi mae fe yn. A hefyd, mae 'da fi modrwy goch fan hyn. O dan y coler fan hyn, fi'n gwisgo, sgarff yw e heddi, ond o'n i wedi gwneud hwn a band gwallt yw e fod. Ond o'n i'n meddwl, o'n i eisiau ychwanegu, gan bod fi wedi sôn am y coch, o'n i eisiau ychwanegu bach o goch, a weles i hwn yn gornel yn llyged yn y stafell, a penderfynu taw sgarff bydde fe heddi. Eto, fi'n gwisgo coch ar yng ngwefusau. Mae'n gwirionedd cyfuniad o 2 lipstick yw hwn, achos oedd dim 'da fi cweit y lliw iawn, felly roeddwn i bach o oren mlaen a bach o goch. Fi wedi gwisgo'r siaced llwyd yma heddi. Mae 'da fi lot o siacedi. Mae'r un yma yn benodol yn perthyn i'n chwaer, a dwi ddim yn cael yn ôl. A wedyn mae 'da fi bathodyn arno fe hefyd, sy'n Cernyweg, yn gweud is Cernyweg this, sy'n golygu wyt ti'n siarad Cernyweg. Ac y fi yn. Ond mae fel arfer, rhan fwy o bobl Cymraeg yn gallu darllen e, achos mae'n darllen yn debyg i'r Gymraeg. Fi wedi penderfynu gwisgo het heddi. Sa'n gwisgo het yn aml. Fel arfer pan fi'n gwisgo nhw, mae fe achos mae'r gwallt ddim wedi troi mas sut fi'n licio. Ond heddi, o'n i wedi gwisgo fe i fynd gyda'r wisg, achos mae lot o lliwiau mae llwyd ynddo fe, a mae 'da fi'r siaced llwyd mewn heddi, felly ni'n meddwl bydde fe'n gweddi. Penderfynus i wisgo sgidiau yma heddi, gan bod fi wedi cyfeirio at y lliw coch. Maen nhw'n sgidiau hollol anamarferol. Alla ddim cerdded lot ynddyn nhw, ond fel arfer fi jyst yn bwriadu eistedd o gwmpas, felly maen nhw'n stiwtio fi'n ffain. Fi wedi gwisgo sanau bach gwyn gyda nhw hefyd, benodol achos fi'n licio bysau trawn yn gyffredinol, felly fi'n gwneud yn ngorau gyddio nhw. A hefyd i gyd fynd gyda tymor y Gwanwyn eisiau gwneud edrych bach fwy ffres. O ddydd i ddydd, fi'n seilydd a fi'n gantores, ac felly mae ynelwedd a be fi'n gwisgo'n eitha pwysig, a fi'n rhoi lot o bwyslais arno fe. Felly fi'n dueddol o feddwl lot yn biti beth fi'n gwisgo bob dydd. Sa'n mynd mor bell a meddwl biti y noson gynt, ond weithiau fyddai'n hwyr i'r gwaith achos bod fi ffili fynd o'n o beth i wisgo. Ond mae'r the secret's out. Oops. Saunders ydw I, a dyma be fi'n gwisgo heddi.